Godverdomme, daar zijn ze weer. Gadverpilkes, wille geer weer miene auto stele? Ik heb jullie toch vorige keer ook al gewaarschuwd dat ge 't niet meer zou doen. Maar wij hebben geen schrik voor u, hè? Ah nee, dat let me eens op. En gij wilt ons bang maken met een afstandsbediening. Maar ik ben wel Govert Sigaal. Govert, Govert, kom hier terug naar binnen. We hebben het geheim van Limburg ontdekt. Kom snel. Hé, gringo. Wie, ik? Zeg, Govert, wie zijn die mannen? Ja, die willen mijn auto stelen. Maar Govert, kom hier terug naar binnen. We hebben het geheim van Limburg ontdekt. Ga jij maar terug naar binnen. Ik moet deze zaak even afhandelen hier op de straat met die mannen. Allee, sorry, maar ik moet er nu echt vandoor gaan. Allez tous, allez ! Oh putain, c'était cool, hein ! Ain't no sunshine when